Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’ndi keu hezie 21 kum 2022 ba mai hechu gu Zeme News ma nsa haimena je paulia gai dai ra de lei. Indiaram ge pelui yibe city smart city 100 teleu ra hangge Government of India, GOIme ne crore 3751 rangkâng peipat kai de lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage North East State Nagaland, Kohima City du smart city, city pelui yibe teleu ra hangge select tew gai de lei, kelang gai de lei ze kacheu lei. Zai GOI, Government of Indiame ne chi Kohima City ze smart city teleu ra hangge crore 245 rangkâng peipat kai de lei ze kacheu lei. Union Minister of State for Housing and Urban Affairs, MOHUAme ne sa ze, penui gu data chai sui ze kum 2015 gene kum 2016 ge Nagaland State ge rangkâng fund ze receive tewchu di kau de lei ze kacheu lei. Zai North East State Nagaland ge kum 2017 bam nai kum 2018 ge Government of Indiame ne city pelui yibe teleu chu ra hangge crore 109 lang gai rai ni kau de lei ze kacheu lei. Zai kum 2019 gene kum 2020 ge crore 79 du lang gai ni kau de lei ze kacheu lei. Zai ma nsapaume ne sa ze North East State ruage du fund pei ngkie langbe India gu governmentme ne Sikkim lei ze kacheu lei. Zai Sikkim hangge India gu governmentme ne smart city teleu chu ra hangge rangkâng pei gaibe ze crore 561 pei gai de lei ze kacheu lei. Zai pakenabe ge Arunachal Pradesh lei. Arunachal Pradesh ge Government of Indiame ne crore 390 pei gai lei. Zai Tripura ge Government of Indiame ne crore 329 pei gai lei ze kacheu lei. Zai Government of Indiame ne Indiaram ge smart city 100 teleu chu ra hangge la kaibe kum ze ’ncheukeu hezie 25 kum 2015 kum ge la kai ni kau de lei ze kacheu lei. Zai smart city 100 teleu kam lu ze pelui yibe helit chu rabe ze keriekeu kum 2016 gene ’ncheukeu kum 2018 kum ge helit chu ra kau de lei ze kacheu lei, keraibe ting geu. Zai henai kum kum 2022 ge Indiaram ge smart city 100 project teleu ra hangge peibe ze kum 2023 ’ncheukeu ge teleu kam ra lei ze kacheu lei. Zai ’nzenai ’ndi keu hezie 20 kum 2022 sum mai ge Assam Dima Hasao District gu CEM Debolal Gorlosa ne Mahur ge drugs awareness program ze bam de lei ze kacheu lei. Zai chi drugs awareness program bam ge Dima Hasao District gu CEM Debolal Gorlosa ne sa ze, châugume kum 20 gene pang kangkau drugs tew ’ngkeu ’ntim zai hezau sakbe ramme ngaudau lei dizai na penui je action kedibe lu gu lei ze kacheu lei. Zai penui je chi action kedibe lube ge jail tana teitat mak ze bam leu zai ne du penui dage rangkâng ze lak kat lak kat ’nzu ra hangge sam kai ne lei ze kacheu lei. Zai airunne mak zai anui chuna ting Zeme ramme ganja tew ze kamneube keru helu ge kai zai zuame ramme ze du warning pei gai ze sam chi tau gaibe lamui de lei. Anui chi lu da seu lu da kagene nangnui ne aipau ta ramme sau mak ze tewtat ze bambe chipat lei dizai na zai ngaudau lei dizai na Dima Hasao District NC Hills Autonomous Council Assam gene bam ta di ze hela districtme lung ra hangge tat ra nang gu lei zai mi gu aipaube district Dima Hasao District gene châugume ganja tewbe ze kamneube kero zu di na penui je keli tau nu lei kacheu lei. Zai chi Dima Hasao District Mahur ge drugs awareness program bam ge Assam Dima Hasao District gu CEM Debolal Gorlosa ne samsabe ge haimena ne sui ’nzu gai ze heba ketua gai de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui Zeme ramme châugume kum 20 gene pang kangme nangnui kibaume je hung zai nangnui ram dei ramme hung lei dizai na ta kesiabe ’ngkeu tewbe zai hezau sakbe ta ramme anui haimena sau kam ra hangge nang gu de lei zai airunne mak ze anui Zeme ramme kechîngme ramme tew ze kamneube kero drugs ganja kero ramme zua ze bambe du chuna chuna anui ram dei je hung lei dizai na anui tew ta ra hangge nang gu de lei mak lei dizai na anui bambe kedei sau ze kedame anui lung ra hangge tat ra hangge nang gu de lei. Chipau ziegene haimena je mâ ’nting ra hangge chi tau gai kakdai de lei. Zai North East State Nagaland ge assembly election kum 2023 ge bam rabe ge Congress Partyme ne seat 60 ge contest tew gu lei ze kacheu lei. Zai All India Congress Committee, AICC officialme ne Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC, incumbent President K Therie ze NPCC ze tandua ta bam ra hangge kiam de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Kolkata ge 560 kerasa fake medical degree gu certificate zua gai bei ze luilu ze tâtew ze bamme je hospital reheuki kecham chambe Kolkata ge Bellevue Kothari zai keda dabe gene policeme ramme ne chi doctor kera sa kau ram ze nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage doctor mina hangkat ze â President Award zu ngau di kau de lei ze kacheu lei. Indiaram ge chuna ting fake doctor kera sa gu doctorme gekie ze bam dibe ziegene anui Zeme ram ge du gekie ze wang ze lamui lei. Reheuki i ki i tei lu ze pemi hungsang hungsang ze tei lu ze anui ram ge du teleu ra hangge ziemmena ze teleu ra hangge wang kansui lei. Chipau ziegene anui haimena manting ra hangge zai me gu rangkâng ze perong gap ge tuâ gai mak ra hanggene anui haimena nting ze bam rabe hanggene nangnui haimena suage chitau gai de lei. Zai Tripura Agartala ge henai kum kum 2022 ge Tripura State AIDS Control Societyme ne sa ze Tripura Agartala ge kum 16 gene kum 24 kau rehangme ramme chaugume drugs gu injection lume leine dage HIV gu positive ze nîmpat de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Tripura gu AIDS Control Societyme ne state governmentme je collaboration tew ze meeting tew ze ntau hendui gai ze Tripura State Agartala ge drugs gu injection kai lu ze HIV case ze nto bibibe ze bam dibe ziegene manting ra hangge heki gai de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Lalong Kelo ge chînglangbe peu nratew neu ze hereu ze bam ziegene Lalong Kelome ne nsuang penui pi gene chi kanrabe peu je pua hang de lei ze kacheu lei. Chuna riâ changbe Nagaland Lalong Kelo gene nsuang tatbe gari mpuiki ze nda ting ge tingruibe lu gene mpuiki ramme hemei ne tew nsia kam ni ze bam ramme Nagaland gu governmentme ne chuna riâ changbe chi gari mpuiki ze teleu nchi mak ze bam beibe ziegene Lalong Kelome ramme ne nsuang penui pi gene kilometer 13 chi Lalong Kelo ge chînglangbe peu kanrabe peu je pua hang de lei ze kacheu lei. Zai chi kanrabe peu ze pa hang sia ze zai kanrabe ze ranbibi ze pa tak tew ta dibe ze du hezie medai zai mengeu chang di kau de lei ze kacheu lei. Nagaland State ge chuna riâ changbe anui Zeme ram ge nda ting ge tingruibe gene hemei ne meikeu ze gari mpuiki ramme block tew nam kam nibe ramme chuna riâ changbe keu namei keu chumei chang di ze mpuiki ze tew nchi mak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nagaland State zai Nagaland gu governmentme leine je kiam gai de lei. Anui Zeme ram ge chuna riâ changbe gari mpuiki ze tew nchi gai mak ze bam beibe ziegene anui Zeme publicme ramme chuna riâ changbe lung hereu sang ze lamui rei de lei. Publicme ne nangnui je nnum tew ze, nangnui je assembly election bambe ting ge teichu ze zai tei nsap kai beibe ziegene nangnui chuna riâ changbe sap ze bam kau de lei be chi lu ze anui publicme Nagaland kedei ge lung ze bamme hang du ningnui ning hereu ze tâ ze tewwangchang gai ra hangge kiam gai de lei. Zai anui publicme ne ningnui je nnum tew zai nangnui ne tâ ki yibe tewwang gu lei ze nnum tewbe ziegene ningnui je teichu ze zai tei nsap kaibe luigum ze nangnui ne tâ ze tewwangchang gai ra hangge hegui ze lamui lei. Zai Nagaland State ge kum 2023 kum ge assembly election ze bam dai gu de lei chipau ziegene nangnui kaningbe ge aigum kau candidate kau ramme je tei nsap gai dai ra hangge i mei nune sia mei kacheube ze haimena je comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa loi gai de lei, pie gai nime zai ngking gai nime leine je to de lei. Zai haimena je kanggia ze pie gai ze bam ra hangge zai share lai tew gai ra hangge kiam gai de lei.